Hey, ¿qué onda mis queridos viralblogueros? El día de hoy les traigo el primer tutorial de esta nueva serie que se llamará Tutoriales para Youtubers. Así que sin más preámbulos, comencemos. Bien, pues he visto últimamente que muchas personas en YouTube y en internet en general están buscando, efectos de sonido para sus videos de YouTube. Al ver esto yo recolecté los mejores efectos de sonido que tenía en mi biblioteca y se los junté todos en un archivo en MP3 que les enseñaré a continuación. Bueno, pues como vieron es un pack de efectos con los efectos que más se utilizan dentro de esta plataforma llamada YouTube. La verdad, a mi parecer está muy completo, son de los efectos que al menos yo más utilizo y que he visto que otros youtubers son los que más utilizan, así que por eso decidí solo incluir estos efectos en el pack. Si ustedes quieren más efectos, pónganme en los comentarios como qué tipo de efectos quisieran y igual les puedo hacer otro pack. Bien, y pues pasando al punto importante de este tutorial, ahora les enseñaré cómo pueden descargar este pack de efectos que les preparé especialmente. Bien, pues comencemos. Bien, en la descripción del video les voy a dejar un enlace directo a mi página web. Como pueden ver, pues aquí dice que es mi página web. Tengo algunos videos de mi canal principal, que también les dejaré el link aquí abajito por si quieren ir a verlo. Bien, pues lo que vamos a ver una vez que ya estemos aquí en mi página oficial, nos vamos a ir aquí a la sección que dice tutoriales. No le vamos a dar clic, simplemente vamos a poner el cursor sobre esa palabra. Como ven, nos despliega un menú de opciones. En este caso solo hay dos: videos o herramientas. Nosotros nos vamos a ir a la sección de herramientas. Esperamos a que cargue. Disculpen, es que mi internet está un poco lento. Bien, una vez que ya nos carga la sección de herramientas, como pueden ver, aquí tenemos de nuestras herramientas que hemos subido, que en este caso fue esta de otro tutorial que hice y por si no saben, me cerraron ese canal, así que el video no lo encontrarán, pero aún así conservé aquí el enlace de descarga para esta. Y como vemos más aquí abajo, tenemos el pack de efectos de sonido para video. Bien, como ven, aquí nos da una breve explicación. Para descargar el MP3 con todos los efectos de sonido, solo debes dar clic en el botón de abajo y te llevará al archivo en Mega. Bien, pues como pueden leer aquí, nos vamos a ir a donde dice descargar. Una vez que ya estemos una vez que le demos clic en ese botón, nos va a llevar hacia la página de descarga de Mega. Esperamos a que cargue. Como ven, aquí nos dice cuál es el archivo, en este caso efectos de sonido para, bueno, aquí se corta el nombre, .mp3. Nosotros le vamos a dar descargar con el navegador. Lo pueden descargar con Mega si tienen cuenta, pero yo les recomiendo descargarlo con el navegador. Le damos clic y esperamos a que descargue el archivo. Como ven, la descarga es bastante rápida, así que no tendrán que esperar mucho. De hecho, pues el archivo, como ven, solo pesa 861 kilobytes. Como les dije, se los guardé en formato MP3, ya que es
en un formato que no ocupa mucho espacio, así no se van a tardar en descargarlo ni en poder reproducirlo. Bien, como vemos aquí ya no los descargó y solamente ya irían ustedes a su carpeta de descargas, no sé en su caso cuál sea, pero pues igual pueden darle clic derecho y abrir, mostrar en carpeta, perdón. Y como ven, aquí ya nos descargó el pack de efectos de sonido. Bueno chicos, hasta aquí el tutorial de hoy. Como ven, pues la verdad es algo muy sencillo realmente. Este MP3 les contiene todos los efectos de sonido que les mostré anteriormente, perdón. Y la verdad es que está muy completo. Aquí como ven les digo, tengo esta otra herramienta que es para crear miniaturas. No voy a hacer mucho énfasis en eso porque no quiero que también me denuncien este video. Bueno, y sin más que decirles, pues solo me queda recordarles que si les gustó el video pueden suscribirse a este canal y activar las notificaciones para que les llegue una notificación cada que yo suba un nuevo video. Como les comenté, voy a estar trabajando en esta nueva serie de tutoriales que se llama herramientas para youtubers, así que déjenme en los comentarios qué quisieran que les enseñara, si quisieran recomendaciones de programas de edición o si quisieran que les enseñara a descargar o que les mandara más archivos de audio o dónde pueden conseguir música sin copyright o bueno, lo que sea. De lo que quieran los siguientes tutoriales me lo pueden comentar aquí abajito. Si les gustó el video dejen su like y como les comenté anteriormente suscríbanse a este canal, ya que estaré subiendo muchos videos sobre estos temas. Compártanlo con todos sus amigos que quieran iniciar en este mundo de YouTube. Recuerden que entre youtubers es muy importante fomentar el apoyo mutuo. Así que sin más que decir, nos vemos en el siguiente video. Bye.